Ааспыт сылга Үөһээ Бүлүү улууһугар маҥнайгы хаар балаҕан ыйын 22 күнүгэр кыыдамнаабыта, онон сир үлэтэ эрдэ тохтообута. Онтон быйыл күһүн уһаан дьон-сэргэ күн бүгүҥҥэ диэри сирдэрин оҥостон эһиилги сайыҥҥа бэлэмнэнэллэр. Улуус киинин дьаһалта Төлөн күөлэ диэн киэҥ нэлэмэн бааһынаны сөргүтэн, билигин өр кэмҥэ туттуллубакка турбут 20 гаас сири хоруттара сылдьар. Салгыы буорун диискэлэтэн күрүөтүн-хаһаатын өрөмүөннээн элбэх сыллаах оту ыһыахтара. Бу сири кэтэх хаһаайыстыбалаах ыал көллөрөн эбии оттуур сири таһаарар былааннаахтар. Өр сыллаах оту да буоллун уонна биир сыллаах от дулҕа быстарыыта буоллун бу программа механизмын эбии уларытан хайыннараллара буоллар иһин элбэх киһи дьарыктаныан баҕарар быраҕыллыбыт сирдэри бу оҥосторго элбэх көмөнү оҥороллоро буоллар диэн этиэх этим. Тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар киһи оттон хаамай сиртэн хириҥ баар буоллаҕына оттон барыта кыаллар буор сылгыны сүөһүнү ииттиэххин сөп буоллаҕа диэн. Ол иһин биһи бу программабытыгар киллэрэн инники өттүгэр бу сири маннык быраҕыллыбыт сирдэри туһаныы, күрүөлээһин уонна дулҕа быстарыыта оннук кисиэхпитин баҕарабыт. Кэлиҥҥи бириэмэннэн ынах сүөһүнү иитээччилэрбит барыта үксэ кырдьаҕас пенсиялаах дьоннор буоллар, эдэр ыччат бары киин куоракка талаһар буоллар. Ону ол диэбэккэбит оттон эмиэ дьарыктаналлар. Ону ынахпыт сүөһүтэ эстибэтин туһугар, сылгыбыт аччаабатын туһугар маннык хиринэн баран эрэбит. Биһиги дьоммутугар дьоҥҥо маннык ылан биэрэр буоллахпытына сылгы уонна ынах сүөһү төбөтө элбии туруо этэ буоллаҕа дии. Манна этиэм этэ биһиэхэ улаханнык көмөлөстүлэр Үөһээ Бүлүү лесхоһун салайааччыта Терехов Афанасий Васильевичка. Кини булаана бу лесхоз техникаларын иһин барытын хайаан биһиэхэ көмөлөһөн бу сирбитин хорто сылдьаллар. Уонна Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин сэлиэнньэтин баһылыгар Силгиана Максим Филипповичка эмиэ махтаныаҕа этибит. Кини буола биһиги бу өр сыллаах от атылаһарбытыгар уонна бу үлэһиттэри хамнастырбытыгар иһин көмөлөһөннөр бу үлэбит тахсан эрэр.